Imaš bit mašine. Dobrodošao brate u raj za kripto sine. Pozdrav kriptaši i dobro mi došli novi video. Vi ste na kanalu Kripto Kafana, želim svima ugodan dan i dobrodošlicu u novi video. Dobrodošli u kripto novosti, nadam se da ste preživjeli ovaj kaos na marketu zadnjih 2 dana. Boli jako, pogotovo ako ste trgovali na polugu, mora boliti. Opomena svima, poluga neka bude samo sa sredstvima koji ste totalno spremni izgubiti, nikad all-in. Neka vam služi kao zabava i neka sitna zabava, brzo, onako kratkoročno. Vidim da ljudi plaću po X-u, mnogi influenceri su izgubili novac, izgubili su sve. Ja sam bio žrtva toga, tamo početkom godine, naravno nije bilo all in, ali 99% je. I iskusio sam to i to mi je bilo zadnje da sam ulazio na market, kripto market sa polugom. Imajte na umu, kripto je jako rizičan, a na polugu je to još rizičnije. Hvala svima na lajkovima, hvala svima na podršci. Pišite u komentarima da li ste vi trgovali na polugu i da li ste izgubili novac, jel? Nadam se da niste, da ste pametni i da ste kupovali na spotu. Pišite također u komentarima da li ste šta kupovali. Imam neka izvješća da depoziti baš nisu prolazili na Binance-u, na drugim mjenjačnicama koliko vidim i jesu. Neke lude cijene su bile, tipa Atom na čini mi se cent i Toncoin je bio 20 centi, Ondo 25, tu negdje i nadam se da ste nešto kupili dobro, jel? Možda ne na dnu, ali sa dobrim popustom. Ok, idemo mi se baciti naše kripto novosti, da vidimo šta ima na današnji dan u nedjelju. Nije baš nešto pretjerano obilno sa vijestima, ali uvijek kripto nikad ne spava. Imajte na umu da nisam financijski ili kripto savjetnik, te sve u ovom videu je neka vrsta zabave, edukacije i neka moja razmišljanja. I još jedan put, kriptovalute su jako rizične, pa vi ste korači svoje sudbine, jel? Kažem, bit će ovo sve ok, mjesec dana niko neće spominjati. Nadam se da sad i nakon ovog čišćenja, ovo je jesensko jedno čišćenje, mislim da bi sad mogli konačno dobiti taj rast altova i mislim da je ovo bila jedna velika kočnica koja je držala naše altove na razinama gdje su sada. Ok, kripto novosti, šta se događalo sa marketom u zadnjih 24 sata, odmah ćemo baciti se na prvu vijest. Pullbackovi su normalni u bull ciklusima u zadnje 2 godine, imali smo 5 većih korekcija i svaka je otvorila prostor za novi rast, naravno možemo reći da je čak i zdravo. Neću reći da je ovaj pad zdrav i da je prirodno došao na neki način, pod navodnicima prirodno, ali povlačenja su zdrava, jel? Zdravi dio tržišta i shakeout možda za nestrpljive da ih se malo izbaci iz igre. Ako povijest ponovi obrazac, sljedeći val uzleta mogu biti najjači do sad, treba ostati smireni i paničariti u korekciji i to je naravno ključno. Ako pogledamo malo chart BTC-a, tamo 21. kako je to izgledalo u tom ciklusu, imali smo naravno povlačenja BTC, obično to bilo i 5%, ali ova veća korekcija, vidite da BTC se zna spustiti i 25% čak, tako da ovakvi dipovi su čista normala. To sam u prošlom videu obradio i mislim da nemojte da se dese ovakve stvari vama. Kupite na spotu, pošaljite vaše kriptovalute na nekav wallet, bilo Tangem ili Metamask i mirni ste, jel? Prije nastavka, evo, za sve tradere, futures tradere koji su izgubili lovu, da tako kažem, Kripto Kafana je partner sa BingX-om, dobijete bonus ako iskoristite link koji se nalazi u opisu videa ili pinanom komentaru. 11.205 USDT-a welcome bonus, dobit ćete tu i 3000 ili 3000 bonus voucher na futures trading. Ako ste izgorili sve,
dobar start, jel? Trgujete sa bonusom, zarada ide vama. Mislim da i nije preporuka za futures tradere, odnosno nije preporuka da počnete trgovati sa futuresima, ali ekipa koja je već u tome, evo, dobar start, jel, nakon ovog kaosa. BingX je partner sa Chelseaem, Future Spot Trading, šta da kažem, Mastercard, kriptokartica, AI alati, svašta nešto. Imamo sad jednu kampanju, demo trading event, još traje 5 dana. Ako želite se okušati u futuresima, to je trgovanju na polugu, evo jedna kampanja gdje trgujete sa virtualnim tokenima, usput možete se natjecati za neku od nagrada. Ko hoće, još jedan put link se nalazi u opisu videa i pisanom komentaru. Grayscale, evo, podnio zahtjev za Bitensor TAO, još jedan inicijalni korak prema širem prihvaćanju AI blockchain projekata. Bitensor poznat svima i vjerujem imate video o Bitensoru na kanalu, on kombinira umjetnu inteligenciju i decentralizirane mreže, a interes Grayscale znači da i veliki igrači vide potencijal u AI narativu unutar kripta. Naravno, očekuje se jedan rast interesa za TAO. Sad ćemo ga naći, ajde da ga ne tražimo ovdje, probat ću ga pretražiti. TAO, da vidimo kako stoji TAO sa cijenom 314, neloša cijena. U ovom dipu čini mi se da je bio čak i 180, bilo je samo sekunda zadnjih 7 dana, da vidimo kakav je dip imao, do čak nekakvih 200, čini mi se 250, 260. Projekti koji se ovako dobro drže u ovakvim flash crashevima obično dobro performiraju u nekakvom bullu za altove ili nekoj altcoin sezoni. Ok, pićemo dalje. 346 entiteta sadrži Bitcoin, 19 je novih u samo zadnjih mjesec dana. Institucije očito ne odustaju, nemojte ni vi, naprotiv, što i sve više ulaze u Bitcoin. Ovo pokazuje kud ide smart money, ali smart money ide trenutačno u BTC i vide ga kao sigurnu dugoročnu imovinu. Posebno u makro okruženju gdje fiat gubi vrijednost, naravno vidite sami euro i dolar kako gube vrijednost, vidite to na cijenama, dugoročno ogroman bullish signal, napominjem dugoročno. Binance CEO Richard Teng kaže da mu je žao, ovo je čak i po meni malo komično, jel? Ali evo, kaže da je žao, svi koji su bili pogođeni ili koji su izgubili lovu, oni će učiti iz ovoga. Imali su seriju tehničkih problema, regulatornih pritisaka i Teng pokušava vratiti povjerenje korisnika. Teško će se to vratiti, kažem, Binance platforma nije bila operativna u vrijeme crasha, mnogi nisu mogli poslati sredstva na Binance, niste mogli kupiti po niskim cijenama, jednostavno računi su se smrzli i tako dalje, jel? Šta da vam kažem, nadam se da vi niste jedni od ovih koji su bili pogođeni. Kad smo već kod pada, Amerika koja je uzrokovala pad, odnosno predsjednik Amerike koji je nametnuo carine Kini, evo sad Kina kaže da je SAD i Trump da su oni krivi za eskalaciju trgovinskog rata. Naravno, geopolitičke tenzije ponovo rastu, povijesno ovakvi sukobi često pogoduju kriptu, to bi trebala biti teorija jer ulagači traže sigurne luke pod navodnicima. Ali, pošto je kripto vezan za tradicionalne financije, tradicionalni financijski sustav, ajde da vidimo kako će sutra se otvoriti azijsko tržište, jel? Iako je najave, neke vijesti su izašle da bi Trump mogao se sastati sa kineskim predsjednikom, isto kao kod carina, vjerujem da će oni to riješiti, jel? Vjerujem da ovo kratkoročno i money, odnosno lova mora putovati, mora kružiti.
Bitmain ima gubitak od 1,9 milijardi dolara na Ethereum poziciji, znači trenutačno su u minusu i pitanje je hoće li kupiti dip ili povući ručnu ako nastave akumulirati, to bio znak povjerenja dugoročan rast Ethereuma. Veliki igrači često kupuju dok mali prodaju, možda opet gledamo i scenarij i vrlo vjerovatno ćemo gledati taj scenarij. Eto, Bitmain je u minusu, pa ako ste i vi, ako oni mogu podnijeti 1,9 milijardi, možete i vi. Južna Afrikanca da mogu plaćati kriptom u 650.000 ili 1000 trgovina, ogroman korak za masovno usvajanje. Ovakva je integracija plaćanja, znači da kripto konačno dobiva realnu primjenu, ne samo kao investicija. Imamo već to i u Europi i počinje od malih, jel mogu reći, i vjerujem da će se to nastaviti, da će ovakav trend se nastaviti u cijelom svijetu. Tron je zabilježio 1,1 bilijun priljeva stablecoina, dok je Plazma izgubila, jel? Kapital očito prelazi s manjih mreža poput Plazme prema većim ekosustavima poput Trona i ovo pokazuje da ulagači traže sigurnije, likvidnije opcije. Plazma je nova platforma, obećali su brze i gotovo bez fiat transakcije nula, jel? Ne znam koliko je taj model održiv. Trend bi se mogao nastaviti dok se tržište naravno stabilizira. Fundstrat kaže da će Ether dosegnuti dno prije skoka na 5.500 ili 1000. Analitičari očekuju kratkoročan pritisak prema dole, ali dugoročni uzlet nakon toga. Znači možda smo već i na dnu. Oni kažu da fundamentali ostaju jaki, ETF-ovi staking i rast DeFi aktivnosti. Možemo tu reći stablecoini, no možda je bliže nego što mislimo, jel? 3.500 čini mi se da je, ili 3.600 Ethereum, 3.800, pardon, ispričavam se, 3.800, možda je ovo, jel, kratkoročno dno. Vidit ćemo šta će biti naredni dan, ali ja vjerujem danas jedan push do 5.5 bi nas mogao onako pozitivno obradovati, jel? To je nekih 40% prema gore, jel? Uz sve što se događa na Ethereumu, vjerujem da nije nemoguće, jel? Vidit ćemo kako će otvoriti se market u ponedjeljak, utorak, kako će to sve izgledati, ali kažem, radio sam prošli video i vjerujem da je ovo bilo čišćenje tržišta prije skoka svih kriptovaluta. Pogledajte prošli video, jel? DeFi Labs ulaže kapitalu i kredite daje projektima koji su pogođeni krahom. DeFi Labs ponovo djeluje kao spasitelj tržišta, to je pod navodnicima, naravno, jer pružili su financijsku injekciju slabijim projektima kako bi spriječili lančanu likvidaciju i ovakve akcije pomažu inače stabilizirati tržište, držati povjerenje tijekom kratkoročnih padova, ali vjerujte, srušim tržište i onda ti dam ruku da te dignem, jel? Ali poslije ti naplatim tu pomoć, tako da ništa nije džabe, što kažu, nema besplatnog ručka. Velo zaradio $89 milijuna, shortage Ethereum sada otvara $92 milijuna. Bitcoin short i mislim da ovo jučer bilo. Igraju veliki igrači agresivno, ali ovakvi potezi mogu izazvati kratkoročne korekcije, i short squeeze, jel? Ako se tržište okrene prema gore, market makeri kako su vidjeli da se stvara velik broj long pozicija, odlučili su to iskoristiti, možda počistiti market za tu altcoin sezonu, ne znam. Moja teorija je da je tržište očišćeno. Pogledajte još jedan put prošli video, bit će vam jasno o čemu pričam. Ovo je klasičan inače whale game, manji investitori trebaju ostati hladne glave, ne pratiti ovakve poteze, jel? Moguće da navlače retail, jel? Da otvaraju short pozicije pa se tržište okrene, ali kažem, neka vas ovaj video ili bilo koji video na internetu neka ne utječe na vaše odluke u kriptovalutama i ovo je jedna opomena koliko može leverage trading biti opasan, jel? Možete stvarno sve izgubiti ako ne znate šta radite i ako ne povučete
plus na vrijeme, ili ako nemate nekakav stop loss, mada evo kažu da stop loss nije radio, pa nemam pojma, ja sam prespavao taj pad. Bitcoin iznad 100k već 156 dana za redom, nevjerovatna stabilnost iznad psihološke granice, vjerujem da kraj još nije blizu dok smo god iznad tih 100k magičnih, jel? Povijesno gledano ovakva konsolidacija na velikim razinama često prethodi još većem proboju. Ako se kaže izdrži iznad 100k nekoliko tjedana ili sedmica, moglo bi uslijediti drugo poglavlje bulurana. Bitcoin dominacija skočila sa 59.5 na 62 u samo pola sata, 30 minuta, nagla promjena dominacije, pokazuje da je kapital teče za altcoine u Bitcoin klasičan flight to quality scenarij. U pravilu kad BTC završi svoj rast, altovi preuzimaju, što znači da bi nova alt zona mogla doći malo kasnije. Dominacija, evo šta se dogodilo u samo pola sata, ovo je 15-minutni chart, znači pola sata spike prema gore. Ja vjerujem da će okrenuti prema dole ta dominacija i dosta je više uz oporavak tržišta, vjerujem da ćemo vidjeti dole ponovo ove razine od 58-59. Vidjet ćemo šta su uglavnom odlučile idući tjedan ili sedmicu. Vel otvorio 900 miliona short pozicije, što mi to ne, jer veliki novac često ima insajderske informacije. Mislim da će skinuti ovu short poziciju. Ovo je skupina više velova, nije samo jedan, jel? Naravno ne znači da su uvijek u pravu, ovakve potezi često postanu gorivo za kasnije short squeeze-ove. Šta je short squeeze? Izgooglajte, jel? Ali pametno je promatrati, a ne paničariti ili pratiti ovakve tradeove, zato sam je u vijest uključio. Kiyosaki, kaže Robert Kiyosaki, ponovo promovira alternativne imovine naspram Fijata, njegov glas dopire do mainstream publike i često djeluje kao katalizator za novi val interesa. Naravno ovo je u teoriji, jel? Kad Rich Dad spominje Ethereum, znate da tržište sazrijeva. Inače, Kiyosaki je pobornik teorije da ćemo vidjeti veliki kolaps na tržištu. Izgooglajte Roberta Kiyosaki koji šta je i bit će vam se jasno. Evo. I on kaže da danas vjeri da je srebro i Ethereum najbolji izbor. Slažem se, srebro ima prostora za rast, Ethereum ima prostora za rast, zlato je već na all-time high-u, Bitcoin na all-time high-u. Izbor Ethereum i srebro. Ljudi, želim vam ugodnu nedjelju. Kriptodrom Telegram zajednica, link se nalazi u opisu videa. Ako imate problema sa ulaskom u našu malu dijamantnu zajednicu, napišite slobodno pa ću vas, uglavnom bacit ću vas u Telegram grupu ili poslat novi link. Imajte na umu da su kriptovalute jako rizične, trgujte odgovorno, prije svake kupnje napravite vlastito istraživanje. Dodat ću ovdje, nemojte trgovati all in na polugu. Nemojte da bilo koji video na YouTube-u ili objave na društvenim mrežama utječu na vas, pratite vijesti, trendove i tokove, budite u toku, ne znam ni ja više šta. Ništa ovom videu ni na kanalu nije financijski savjet, mislim da to moram spominjati svaki video, nije zgorega. Lajkajte video, bacite komentar, da li ste se oporavili, šta vi mislite kuda će taj market idućih 7 dana. Podijelite video ako želite, naravno, pretplatite se na kanal. Vidit ćemo danas, nedjelja, možda bude i Crypto Live, popularna lajvara. Nešto se spremio za lajvaru pa ćemo proći u lajvu to. Možda koncept kripto novosti bude išao i kroz live stream, vidit ću kako će biti, kako će se to, kako će imati kod publike prihvaćanje, jel? Pa možda napravimo nekav live, onako svaki 2 dana vijesti. Napišite što mislite o tome u komentarima. Možda ovako kripto novosti idu u formatu live streama, to mi je palo na ideju pa možda ne bi izgledalo možda loše. Hvala svima još jedanput na gledanju i vidimo se ubrzo u novom videu.